Ekipa husi Banku Sentrál Timor-Leste ho entidade relevante kontinua halo sosializasaun kona-ba moeda sentavus 200 ba sosiedade no mós loja sira, nune'e kontinua simu moeda Timor nian rasik. Kestaun ne'e hato'o husi Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, ba jornalista, bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, sesta semana kotuk. Aleinde ne'e, Governadór BCTL hamutuk ho ekipa mós update ba Prezidente Repúblika kona-ba preparativu sira ne'ebé Banku Sentrál halo liga ho moeda rasik. Ami mós ko'alia uitoan ho Exelénsia, update ba Señór Prezidente da Repúblika sobre preparativu sira ne'ebé ke Banku Sentrál halo ba ita-ninia moeda rasik, ne'ebé ke ohin ami entrega dokumentu ida ba Exelénsia i kontinua hetan orientasaun husi ita-nia na'i-ulun sira, saida maka Banku Sentrál bele halo hodi hametin ita-ninia ekonomia, no mós se karik aban-bainrua iha futuru mak ita iha moeda rasik, ita bele mitiga xoke ou risku sira ne'ebé ke dala ruma mosu tanba introdusaun de moeda rasik. Nune'e mós iha parte seluk, iha instituisaun relevante sira kontinua halo investigasaun ba servisu hodi investiga autór sira ne'ebé falsifika moeda sentavus 200 iha rai-laran. Liga ho investigasaun ba autór ne'ebé mak falsifika moeda sentavus 200, ekipa kontinua halo investigasaun. Emerenciana Pinto, STL News.